Mchoma domonto tara ikaga ali no matebi nyechera nimbe ta kwanza. Lakini bono aise ko ikororo. Rorere. Na liara amanya nyechera nimbe. Senye ncha bangi ba kwana yo ngati echera. Chera tari gento ontogeli lakini bono nande bono. Buna inche korumi chaga abangi narorire bachirororo monta yani bono bali bare bose kanga wabwatiru koiriro echera. Lakini bono iga buna naji omwako ere osino wa lakini abange nande no neba ababa inge abasani bane mpaka neba naba bagerete nkabwatu abaminyogeti bado bonsi baiki wechere. So far a relationship yao gosobwa matebu yao n'abantu be Kenyoro ne family yao kwa jumla kuruoru echera ngakimpa kolisibeti bado se bako bano bakoroje nga toli muntu muronge bono ase banta bono twe family itera na bondo chembi yatole ne Kenyoro lakini bono umeto muntu kabwatere ni gira umete mbanya go kwanja bonse nalera bono umeto gokorora oinyora gento kirugwa kolete lakini bono aba enambe nyinge jena bondo chenga mbi yatole senye nchono yakera na aba na tigete customer chirichane na bwate bono bado buna na irani tena banta tinga bono nande buna koirani nande para bono no muntu umye nande bado nabo bako ngakeresi twa bangegas twa kwana kawaida buna twarenge asobo mabwa wense pe ngakero ndo rabo kuli musubati onde ko muyega ngakyo ande kwana nanu take ko nyoboke sai bono ni mbogoria musubati ni kwana bono mete na beiro omojo waji bono yani manye tena ki wego kwanne size bono nimete na oyo nabwate kebando bono oyombia lakini no nabo kumanya oyo no mwana bwese bono oyo kingo kwana nero nande konde trali chishidi alright biamono sana omwanchwa omurigeria soko ba monaitwe korutwaga cyagato murubiriga wika asebire biga oyo numurubiryo omanyekanite buna magega yegesibo okoretwa sore negetaseni kyagatembe na inche Uncle Dipon asenjira yobo ikiranu keralituko lia Jumapili gendera gusanga monaitwe asenjira ya bene ntobe tukumanya ebinyoro ao naboigo abantu etobauti naboigo gusangana barabo amagima babiri bakomenyera asichinjira ao anene ime yegesibo egesibe keiga kerokende abatoliswe gatutaragendoro na gutokero chekere tobauti naboigo bali baikire ime nigo babwate experience ao nobo manyibwa igoro na kyobugima bole maria abatolisiko otogotebanga muchando tuyo nabongo gwaka ngende nje ndarabera mali na bale mali bakorera bagotebanga onye ndiri kwamanya tikware gokwana igo asenge njobogima bole mali mboli raisi biamono sana soko sanga amo 90 na ndetomera ne eikiende asomurubiriyo onga buno yoiga gusosomurubiriyo yoiga aseikie kobwatia tosanga amo naye kurwa sekenjoreke yao ndaboigo no manyibondo bwao igoro yomurubiriyo yoiga maega yegesibo munabatambe nkoro kwa Uncle Dipon asanya asomurubiriyo yoiga maega yegesibo oyugo toka imaiga segetaseni kia getembe asensemo yende igotwa bwaterana kurumaga yechi kamera noyo minto Wilfred Matundura oyone kenga amaliogi nechibicha agochire asenchire yo bikiranu tomerane eikiende ya saka wanje.